Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo asadhammo, sadhevatabbo yena paccayo. Ārammaṇadhevatā, saccetadevatā. Ārammaṇadhevatā: Dassanena bhātabbaṃ, nekkaṃ gharaṃ katvā ajjhatteti abhinandeti. Taṃ gharaṃ katvā dassanena bhātabbo, rāgo uppajjeti, diṭṭhi uppajjeti. Diṭṭhaṃ gharaṃ katvā ajjhatteti abhinandeti. Taṃ gharaṃ katvā dassanena bhātabbo, rāgo uppajjeti, diṭṭhi uppajjeti. Saccetadevatā: Dassanena bhātabbe devatā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ devatāpaccayo paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo asadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Sacetadevata: Dassanena bhātabbe devatā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ devatāpaccayo paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo sacca, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo saccadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Sacetadevata: Dassanena bhātabbe devatā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ devatāpaccayo paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo asadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Ārammaṇadevata, sacetadevata. Ārammaṇadevata: Bhavaneyya bhātabbaṃ, nekkaṃ gharaṃ katvā ajjhatteti abhinandeti. Taṃ gharaṃ katvā bhavaneyya bhātabbo, rāgo uppajjeti. Sacetadevata: Bhavaneyya bhātabbe devatā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ devatāpaccayo paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo asadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Ārammaṇadevata: Bhavaneyya bhātabbaṃ, nekkaṃ gharaṃ katvā ajjhatteti abhinandeti. Taṃ gharaṃ katvā dassanena bhātabbo, rāgo uppajjeti, diṭṭhi uppajjeti. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo asadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Sacetadevata: Bhavaneyya bhātabbe devatā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ devatāpaccayo paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo sacca, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo saccadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Sacetadevata: Bhavaneyya bhātabbe devatā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ devatāpaccayo paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo asadhammo, asadevatāpaccayo paccayo. Ārammaṇadhipato sacittadhipato, ārammaṇadhipato. Tiṇṇaṃ datvā sāraṃ samādhayetvā upasathakamaṃ katvā taṃ gharaṃ katvā pañcavaggato pubbe sañchinnavipassene vuṭṭhahitvā chinnaṃ gharaṃ katvā pañcavaggato ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ gharaṃ katvā pañcavagganto phalaṃ gharaṃ katvā pañcavagganto nibbānaṃ gharaṃ katvā pañcavagganto nibbānaṃ gotrabhussa vuttena ca maggassa phalassa adhipatipaccayo paccayo. Sacittadhipato nevatassanena na bhavaneyya bhātappadhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Nevatassanena na bhavaneyya bhātappo dhammo, dassanena bhātappassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇadhipato tiṇṇaṃ datvā sāraṃ samādayetvā upasathakamaṃ katvā taṃ gharaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā dassanena bhātappo rāgo uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Pubbe sañchinnāni gharaṃ katvā pa chinne vuṭṭhahitvā chinnaṃ gharaṃ katvā pa cakkhaṃ pa vatthaṃ nevatassanena na bhavaneyya bhātappe khandhe gharaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā dassanena bhātappo rāgo uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Nevatassanena na bhavaneyya bhātappo dhammo, bhavaneyya bhātappassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇadhipato tiṇṇaṃ datvā sāraṃ samādayetvā upasathakamaṃ katvā taṃ gharaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā bhavaneyya bhātappo rāgo uppajjeto. Pubbe pa nevatassanena na bhavaneyya bhātappe khandhe gharaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ gharaṃ katvā bhavaneyya bhātappo rāgo uppajjeto. Dassanena bhātappo dhammo, dassanena bhātappassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā dassanena bhātappe khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ dassanena bhātappānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātappo dhammo, nevatassanena na bhavaneyya bhātappassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātappe khandhe vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātappo dhammo, bhavaneyya bhātappassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā bhavaneyya bhātappe khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ bhavaneyya bhātappānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātappo dhammo, nevatassanena na bhavaneyya bhātappassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātappe khandhe vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Nevatassanena na bhavaneyya bhātappo dhammo, nevatassanena na bhavaneyya bhātappassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā nevatassanena na bhavaneyya bhātappe khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ nevatassanena na bhavaneyya bhātappānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuttena ca, gotrabhū maggassa vuttena maggassa, maggo phalassa phalaṃ phalassa anulomaṃ phalasamāpatto ye nirodhe vuṭṭhāhantassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpatto ye anantarapaccayena paccayo. Nevatassanena na bhavaneyya bhātappo dhammo, dassanena bhātappassa dhammassa pa āvajjane dassanena bhātappānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Avacca ne bhāvaneyya bhātabbenaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. တွၢႆးၼွႆႉ Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa. တွၢႆးၼွႆႉ Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo vā. Dve khandhe pavutthajantho khaṇe vā khandhe vatthussa saccetapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vā ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ vā mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vā bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññācuttānaṃ vā. Dassanena bhātabbo ca neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā, neva dassanena bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbo ca neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā, neva dassanena bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa saccetapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vā. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa vā. Bhāvaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vā. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa vā. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo vā. Dve khandhe pavutthajantho khaṇe neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo vā. Dve khandhe vā khandhe vatthussa vā vatthu khandhānaṃ vā ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo vā saññācuttānaṃ vā. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. တွၢႆးၼွႆႉ Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa. တွၢႆးၼွႆႉ Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vā. Dve khandhe pavutthajantho khaṇe vā khandhe vatthussa vā vatthu khandhānaṃ vā ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññācuttānaṃ vā. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā vatthu vā. Neva dassanena bhāvaneyya bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthudasanena bhātappeṇa khandhena nisāya paccayeṇa paccayo. Nevadasanena na bhavaneyyā bhātappo dhammo, bhavaneyyā bhātappassa dhammassa nisāya paccayeṇa paccayo. Vatthu bhavaneyyā bhātappeṇa khandhena nisāya paccayeṇa paccayo. Dasanena bhātappo ca nevadasanena na bhavaneyyā bhātappo ca dhammā, dasanena bhātappassa dhammassa nisāya paccayeṇa paccayo. Dasanena bhātappo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nisāya paccayeṇa paccayo paṭhavīkhandhappa. Dasanena bhātappo ca nevadasanena na bhavaneyyā bhātappo ca dhammā, nevadasanena na bhavaneyyā bhātappassa dhammassa nisāya paccayeṇa paccayo. Dasanena bhātappe khandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ nisāya paccayeṇa paccayo. Bhavaneyyā bhātappo ca nevadasanena na bhavaneyyā bhātappo ca dhammā, bhavaneyyā bhātappassa dhammassa nisāya paccayeṇa paccayo. Bhavaneyyā bhātappo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nisāya paccayeṇa paccayo paṭhavīkhandhappa. Bhavaneyyā bhātappo ca nevadasanena na bhavaneyyā bhātappo ca dhammā, nevadasanena na bhavaneyyā bhātappassa dhammassa nisāya paccayeṇa paccayo. Bhavaneyyā bhātappe khandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ nisāya paccayeṇa paccayo. Dasanena bhātappo dhammo, dasanena bhātappassa dhammassa upanisāya paccayeṇa paccayo. Ārammaṇūpanisāyo, anantarūpanisāyo, pakatūpanisāyo, pakatūpanisāyo. Dasanena bhātappaṃ ekaṃ upanisāya paṇaṃ hanetva, ādīnaṃ ādiyetha, pasaṅkhaṃ bhiṇṇetha. Dasanena bhātappaṃ dosaṃ mohaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanisāya paṇaṃ hanetva, pasaṅkhaṃ bhiṇṇetha. Dasanena bhātappo eko doso moho diṭṭhi paṭṭhānā. Dasanena bhātappassa ekassa dosassa mohassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanisāya paccayeṇa paccayo. Dasanena bhātappo dhammo, nevadasanena na bhavaneyyā bhātappassa dhammassa upanisāya paccayeṇa paccayo. Anantarūpanisāyo, pakatūpanisāyo, pakatūpanisāyo. Dasanena bhātappaṃ ekaṃ upanisāya tiṇṇaṃ ditvā, sālaṃ samādiyetha, uposathakammaṃ karotvā, upasamāpattiṃ uppādetha. Dasanena bhātappaṃ dosaṃ paṭṭhānaṃ upanisāya tiṇṇaṃ ditvā, upasamāpattiṃ uppādetha. Dasanena bhātappo eko doso moho diṭṭhi paṭṭhānā saddheyyapāpuṇeyyā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanisāya paccayeṇa paccayo. Bhavaneyyā bhātappo dhammo, bhavaneyyā bhātappassa dhammassa upanisāya paccayeṇa paccayo. Ārammaṇūpanisāyo, anantarūpanisāyo, pakatūpanisāyo, pakatūpanisāyo. Bhavaneyyā bhātappo eko doso moho māno paṭṭhānā. Bhavaneyyā bhātappassa ekassa dosassa mohassa mānassa paṭṭhānāya upanisāya paccayeṇa paccayo. Bhavaneyyā bhātappo dhammo, dasanena bhātappassa dhammassa upanisāya paccayeṇa paccayo. Ārammaṇūpanisāyo, pakatūpanisāyo, pakatūpanisāyo. Bhavaneyyā bhātappaṃ ekaṃ upanisāya paṇaṃ hanetva, pasaṅkhaṃ bhiṇṇetha. Evameyya bhātabbaṃ dosaṃ mohaṃ menaṃ padhānaṃ upanissayaṃ pāṇaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ bhiṇṇato. Evameyya bhātabbo rāgo doso moho meno padhāne dassanena bhātabbo ca rāgo ca doso ca moho ca diṭṭhiye padhānāya upanissayapaccayena paccayo. Cāgabhinijjhānte rāgo balabhinijjhānte rāgo ca upanissayapaccayena paccayo. Cāgapaṭiggahijjhānte rāgo balapaṭiggahijjhānte rāgo ca upanissayapaccayena paccayo. Evameyya bhātabbo dhammo neva dassanena na evameyya bhātabbo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakatūpanissayo va pakatūpanissayo. Evameyya bhātabbaṃ rāgaṃ upanissayadānaṃ ditvā pasamāpattā uppādetha. Evameyya bhātabbaṃ dosaṃ mohaṃ menaṃ padhānaṃ upanissayadānaṃ ditvā pasamāpattā uppādetha. Evameyya bhātabbo rāgo doso moho meno padhāne saddheyyā va phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Neva dassanena na evameyya bhātabbo dhammo neva dassanena na evameyya bhātabbo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayadānaṃ ditvā pasamāpattā uppādetha. Saraṃ sautaṃ cāgaṃ paññaṃ kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Udaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayadānaṃ ditvā pasamāpattā uppādetha. Saddhe saraṃ sautaṃ cāgo paññā kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Udaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ saddheyyā va paññāya kāyikassa sakkhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Neva dassanena na evameyya bhātabbo dhammo dassanena bhātabbo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayadiṭṭhiṃ gaṇhatha. Saraṃ va senāsanaṃ upanissayapāṇaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ bhiṇṇato. Saddhe va senāsanaṃ dassanena bhātabbo ca rāgo ca doso ca moho ca diṭṭhiye padhānāya upanissayapaccayena paccayo. Neva dassanena na evameyya bhātabbo dhammo evameyya bhātabbo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo va pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamanaṃ jhapetha saraṃ va paññaṃ kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Udaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayamanaṃ jhapetha. Saddhe va paññā kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Udaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ evameyya bhātabbo ca rāgo ca doso ca moho ca meno ca padhānāya upanissayapaccayena paccayo. Neva dassanena na evameyya bhātabbo dhammo neva dassanena na evameyya bhātabbo ca dhammo ca paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cāgaṃ aniccatā dukkhatā anattā vippasannaṃ. Sautaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe. Vatthuṃ vā paṭippannā cakkhunā rūpaṃ passatā, dibbañca sautaṃ dhetayyo saddaṃ suṇātā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayena paccayo. Vatthupāriccedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthunaeva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbenaṃ khandhenaṃ pāriccetha, paccayyena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa pāriccetha, paccayyena paccayo. Ārammaṇapāriccedaṃ, vatthupāriccedaṃ. Ārammaṇapāriccedaṃ. Cakkhaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha dassanena bhātabbo, rāgo uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā dassanena bhātabbaṃ, domanassaṃ uppajjetvā va vatthaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha dassanena bhātabbo, rāgo uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā dassanena bhātabbaṃ, domanassaṃ uppajjetvā. Vatthupāriccedaṃ. Vatthudassanena bhātabbenaṃ khandhenaṃ pāriccetha, paccayyena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa pāriccetha, paccayyena paccayo. Ārammaṇapāriccedaṃ, vatthupāriccedaṃ. Ārammaṇapāriccedaṃ. Cakkhaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha bhāvaneyya bhātabbo, rāgo uppajjetvā uddhaccaṃ uppajjetvā bhāvaneyya bhātabbaṃ, domanassaṃ uppajjetvā sattaṃ va kāyaṃ rūpe va bhātabbe, vatthaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha bhāvaneyya bhātabbo, rāgo uppajjetvā uddhaccaṃ uppajjetvā bhāvaneyya bhātabbaṃ, domanassaṃ uppajjetvā. Vatthupāriccedaṃ. Vatthubhāvaneyya bhātabbenaṃ khandhenaṃ pāriccetha, paccayyena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbassa dhammassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Pacchājjetha dassanena bhātabbe khandhe, pāricchetasmassa kāyassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbassa dhammassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Pacchājjetha bhāvaneyya bhātabbe khandhe, pāricchetasmassa kāyassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbassa dhammassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Pacchājjetha neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbe khandhe, pāricchetasmassa kāyassa pacchājjetha, paccayyena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa sevana paccayyena paccayo. Paramāparamādassanena bhātabbe khandhe, pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ va sevana paccayyena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammassa sevana paccayyena paccayo. Paramāparamābhāvaneyya bhātabbe khandhe, pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ va sevana paccayyena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbassa dhammassa sevana paccayyena paccayo. Paramāparamā neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbe khandhe, pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ va sevana paccayyena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, anulomaṃ gotrabhūmassa, gotrabhūmagassa gotrānaṃ magassa sevana paccayyena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya, bhātabbassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacittaṃ dassanena bhātabbe cetanā cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Niyyānikaṃ dassanena bhātabbe cetanā vipākānaṃ khandhena ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhena cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhena kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbe cetanā cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbassa ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhena cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacittaṃ niyyānikaṃ. Sacittaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhena cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Puttasandhakkhaṇe neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe cetanāsampayuttakānaṃ khandhena ghatattā ca rūpānaṃ vā. Niyyānikaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe cetanāvipākānaṃ khandhena ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhena cittasamuṭṭhānena ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo vā. Puttasandhakkhaṇe vā khandhavatthussu vipākapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkarasattapaññā. Indriyapaccayena paccayo, cakkhundriyañca vā rūpaṃ jīvitindriyañca vā sattapaññā. Jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacittaṃ paccacittaṃ. Sacittaṃ dassanena bhātabbe khandhe cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paccacittaṃ dassanena bhātabbe khandhe paurecittasaññassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacittaṃ paccacittaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacittaṃ paurecittaṃ paccacittaṃ. Sacittaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe khandhe cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vuṭṭhasaṃ dukkhāni neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe khandhe katatarūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhe vatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paricchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va. Vatthu neva dassanena na bhavaneyya bhātabbenaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchā cetaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe khandhe paricchedasaṃyamassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Paricchedaṃ vatthu dassanena bhātabbenaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Paricchedaṃ vatthu bhavaneyya bhātabbenaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo, paṭhavīkhandhe va. Dassanena bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ. Sacetadassanena bhātabbe khandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchācetadassanena bhātabbe khandhe paricchedasaṃyamassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ paṭhavīkhandhe va. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbassa ตัวน้อย. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacetaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo va, vuṭṭhasaṃ dukkhāni va, khandhe vatthu ca va vatthukhandhānaṃ va atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ va saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Paricchedaṃ cakkhuṃ aniccatā dukkhatā anattā vipassato, sattaṃ va kāyaṃ rūpe va bhattabbe, vatthuṃ aniccatā dukkhatā anattā vipassato. Dibbena cakkhunā rūpaṃ phassato, dibbe ye sautathetaye saddaṃ suṇātu. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va. Vatthu neva dassanena na bhavaneyya bhātabbenaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchācetaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe khandhe paricchedasaṃyamassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkārāharaṃyamassa kāyassa va, rūpajīvitindriyaṃ katatarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Paricchedaṃ cakkhuṃ ajjhattito abhinandeto, taṃ ārabbha dassanena bhātabbo. Rāgo uppajjeto, diṭṭhi uppajjeto, vicikicchā uppajjeto. Dassanenābhātabbaṃ domanassaṃ uppajjeti. Sataṃ pā vatthaṃ āsādetvā pā vatthu dassanenābhātabbenaṃ khandhenaṃ atthi paccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Pare ce taṃ cakkhāṃ āsādetvā abhinandeti. Taṃ ārabbha bhavaneyya bhātabbo rāgo uppajjeti, uddhaccaṃ uppajjeti. Bhavaneyyābhātabbaṃ domanassaṃ uppajjeti. Sataṃ pā vatthaṃ āsādetvā abhinandetvā pā vatthu bhavaneyyābhātabbenaṃ khandhenaṃ atthi paccayena paccayo. Dassanenābhātabbo ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo ca dhammā, dassanenābhātabbassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Cha cetaṃ paricchedaṃ. Cha cetaṃ dassanenābhātabbo eko khandho ca vatthu ca, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo, paṭhavī khandhe ca vatthu ca pā. Dassanenābhātabbo ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo ca dhammā, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Cha cetaṃ pacchācetaṃ hāraṃ indriyaṃ. Cha cetaṃ dassanenābhātabbe khandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchācetaṃ dassanenābhātabbe khandhe ca kabaḷīkārau hārau ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchācetaṃ dassanenābhātabbe khandhe ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Bhavaneyyābhātabbo ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo ca dhammā, bhavaneyyābhātabbassa pā. Dassanenābhātabbo dhammo dassanenābhātabbassa dhammassa natthi paccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo. Hetau ye satta ārammaṇe aṭṭha, devatā ye dassanantare satta, samanantare satta saccete neva aññamaññetvāna nissayye terasa upanissayye aṭṭha paricchedetvāna pacchāchedetvāna sevanetvāna kamme satta vipāke ekaṃ hāre satta indriye satta jhāne satta magge satta sampayuttetvāna vippayutte pañca atthi ye terasa natthi ye satta vigate satta vigate terasa anulomaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสาวก จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา